Ya. Ini apa nih, baca? Adegan membuat lubang. Dengan membuat lubang. Oh, kirain aku tadi bilang apa? Adegan. Kunci. Oh, nggak ini. Sayang, sayang video ya? Iya. Yang ini? Ah, mungkin perasaanku saja. Ah, mungkin hanya perasaanku. Ya juga ya. Ah, mungkin. Ini baca audio dulu. Eksploitasi biji boksit oleh Belanda. Dasar company. Tengok tuh rakyat kita digituin sama company. Insya Allah. Company jahat. Dasar company. Company jahat, company jahat. Ini buat YouTube ini. Memori aku full katanya. Aduh, ini copot terus lah. Wih, Jepang nih, Jepang. Yang Hah? ini apa, baca. Jepang mengambil alih. Penambangan bauksit. Ah, mungkin hanya perasaanku saja. Mungkin hanya perasaanku saja. Let's go. Ya juga ya. Let's go. Ini dek. Perjuangan Trikora. Wede, mantap nih. Ini apa dek? Trikora ya? Oke. Lanjut. Nah, ini tour guide-nya, tour guide. Nah, kalau Jepang dia pakai short pants. Iya. Vintage. Ini apa? Baca. Bengkel teknik. Oh, oke. Dek, Oh, ini nih, restrict area Kijang Port PT Antam. let's go dek. Berbagai alat model. Wih. Nih tour guide masih nemenin nih. Alat-alat berat. Penunjang operasi penambangan. Beko. Iya. Beko nanti berarti. Istirahat di tempat. Duduk sayang. Saat. Tour guide. Kenapa dia naik kotor? Hai. Kita mau punya mainan loh. Nih. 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 Kamu gemes gak? Kamu pengen disentuh manusia ya? Iya, jangan gemes-gemes gitu lah. Aku jadi mau pelihara. Ini kucing manja. Memori aku full baby. Ayo lagi. Panas di situ tapi. Nih Istirahat sejenak boleh nggak? Istirahat sejenak boleh. boleh. Jangan video-video tuh. Ini buat YouTube biar viral. Wah, ini tour guide kedua nih. Sayang boleh Nina. Wah, Nina. mana? Kayak kemarin. Ini tour guide kedua. Enggak.
mau ikut juga.